Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku, nennia silessureng malebbiku jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat inayah yang kita dapatkan sampai pada malam hari ini, yang tidak mampu kita hitung jumlahnya berapa. Makkutoparo paimeng, salawat nennia pappassalama masse senantiasa kita kirimkan, kita curahkan kepada junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di lalenna kitab Fathul Mu'in yang ditulis oleh gurutta Syekh Zainuddin Al-Bari, narampewi di lalenna kitta'na makkeda 241 nabi iya fura dilantik pole ko di Fuang Allahu Ta'ala. Dari 240.000 nabi itu disaring dan diperkecil menjadi 350 nabi. Dari 350 nabi itu disaring kembali dan diperkecil lagi menjadi 25 nabi terpilih. Mappammulai Nabi Adam alaihissalam lettu ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari 25 nabi terpilih itu, Bapak Ibu, diambillah lima nabi yang berjuluk dengan julukan Nabi Ulul Azmi. Nasaba iyanni lima nabi mappunnaiwi sifa asabbarakeng yang luar biasa. Narekko natuju paccoba, natuju musibah pole ko di Fuang Allahu Ta'ala, nabi-nabi ini sabarnya luar biasa. Makanya ritellai Nabi Ulul Azmi. Nabi itu yang pertama adalah Nabi Nuh, yang kedua Nabi Musa, yang ketiga Nabi Isa, yang keempat Nabi Ibrahim, dan yang kelima Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah lima nabi ulul azmi, tomatoakku iya engkae riamasei ri Fuang Allahu Ta'ala. Dari lima nabi ulul azmi ini, ditariklah satu nabi yang berjuluk dengan julukan Nabi Khatamul Anbiya'i wal Mursalin. Pattutu'na nennia pangulunna sininna nabie, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Bapak Ibu, yekko dangkalinga wiro asenna Nabitta dirampe-rampe, iyaregga diteppu, nato pada engkaki magatti sompungi nakarna salawat. Apa detu nulle mettama 241 nabi ko di suruga, yekko depa nettama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deto gaga umma-umma lain mulle tamakiwi timpai babanna suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala, yekko depa nettama maneng sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, jamaah yang dirahmati Allah, ketika Nabi Adam alaihissalam ripancaji pole ko di Fuang Allahu Ta'ala, iyatu sininna malaika'e disuro manengngi sujud lokka ri Nabi Adam. Perintah Allah itu jelas, engkawi di lalenna akorang malebbi'e. "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu." Tapi kenapa wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripancaji, iyaro sininna malaika'e de' disuro sujud lokka ri Nabi Muhammad? Tapi kenapa ketika Nabi Adam itu diciptakan, semua malaikat diperintahkan sujud kepada Nabi Adam? Narekko meloki perhatikanni, tentu kita ambil kesimpulan makkeda bahwa Allah ini napasilaingengngi Nabi Adam sibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabannya, Bapak Ibu, tentu tidak. Apa iyaro Nabitta Muhammad engka metto dipallaingengngi yang tidak kalah mulianya dibandingkan sujudnya malaikat kepada Nabi Adam. Iya tega tawana Nabitta, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Iya, yaitu salawat lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ketika Nabi Adam ini disujudiwi pole ko di malaika'e, iyatu Puang Allah Ta'ala bu de naccue sujud siba malaika'e. Tapi ketika perintah salawat ini dianjurkan dan diperintahkan kepada malaikat, sebelum iyaro malaika'e massalawat lao ri Nabitta Muhammad, Puang Allah Ta'ala pertama massalawat lao ri Nabitta Muhammad. Makanya bahasa Al-Quran itu mengatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala dolo nappa malaika'e massalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah. Di lalenna akorang malebbi'e surah Ar-Rahman ayat ke-26, narampewi adanna Puang Allahu Ta'ala ri makkedanna, "Kullu man 'alaiha fan." Sininna iya engke matti ko di lino, termasuk binatang, termasuk tumbuh-tumbuhan, termasuk gunung, bahkan manusia itu sendiri, semuanya akan hancur lebur dan binasa. Maka dirampewi dalam ilmu tarekat, makkutanawi lapong lino makkeda, "E Puang, iyakko memang pale meloki pahancuruka, maga memang tapancajika?" Mappebali di Puang Allahu Ta'ala makkeda, "E lino, attarima kasihki lokka di tomateppe'e. Seandainya tennia tomateppe'e sipuadawi kalimah la ilaha illallah di lalenna tassesso siwennie, namittana uhancuruki idi lino." Makanya Bapak Ibu, iyatu passabarenna wettue di Indonesia, Eropa, Amerika, Afrika itu tidak sama. Makkokkoe di Kabupaten Bone itu tepatnya jam 8 lewat malam hari. Mustahil di Tanah Mekah, Pak, tette 8 togi wennie. Mustahil di Afrika, Eropa, Amerika sama dengan waktu yang kita alami sekarang. Mesti berbeda. Boleh jadi makkokko jam 8 lewat malam hari, engka konro-onrong di banua-banua yang lain, elei makkokkoe. Tangassomi makkokkoe. Loromi makkokkoe. Assara'i, mangaribi, bahkan tengah benni, nennia subuh hari. Agaro kira-kira hikmah di balik penciptaanna yero wettue, Pak, Bu, de'na pappada? Hikmahnya adalah, iyatu wettu sempajangnge de' nengka nappettu dijama. Narekko sempajang, Pak, de' nengka nappettu dijama, berarti otomatis azan itu tidak pernah berhenti dikumandangkan. 24 jam, mattemmu esso, mattemmu wenni, nabaca iyatu pabbangnge kalimah la ilaha illallah. Nabaca passempajangnge kalimah la ilaha illallah. Karena kalimah ini terkandung di lalenna sempajatta, engka toi ditaro di lalenna bangnge. Makanya yakko meloki ro leu-leu tomatoakku, perhatikan waktu. Apa mega makkokko rupa tau sementara bangngi to wekko di masigi'e, lari mana lokka leu. Hati-hati. Makkedawi gurutta, iyako engka rupa tau mangkalinga to bang, nattungka-tungka lokka leu, iyatu matti rupa tauwe, matane maya'na ko mate. Iya. Harusnya kita menjawab azan itu. Tapi engka ceddi masigi, Pak, uleppangi massempajang issa, iyaro bangngi pabbangngi wettu issa, de'ga dangkalinga. Kenapa? Liwa rukkana makkunraie di boko. Tapi konyo, Pak, di BTN Biru tidak ada yang seperti itu. Di saliwenna ye BTN umaksud. Togangi naseng gurutta makkeda, iyatu makkunraie onrona memang nenna'e. Tapi ko di masigi aja natannenna. Apa makkedawi turunota, Pak, yekko engka makkunrai de nannenna di lalenna tassessoe, arawukengngi lilana. Iya, bahkan iyatu makkunrai manenna ini tau setangnge, Pak. Iya ko setang mubacang ayat kursi, luttu setangnge medde. Tapi ko makkunrai macai mubacang ayat kursi, nangkalinga ayatna, luttu kaderana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi degaga di BTN Biru Indah ini, alhamdulillah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, narekko engka to bappa harus kita menjawabnya. Bahkan narekko wettu Juma'i, yekko bangngi tauwe di masigi waktu Jumat, laki-laki ini usahakan kembali ke rumahnya untuk melaksanakan salat Jumat di masjid. Apa iyako engka rupa tau mate, Pak, de nulle massulekka jarinna ri yase'na epponna, iyatu tanra. Makkeda injo rupa tauwe, narekko bangngi wettu Juma, monro matoi di jama-jamanna. Paggalungnge monro mato, Pak, di galunna, paddare'e monro mato di dare'na, yang berkantor tinggal dalam kantor, de'na lokka laksanakangngi riasengnge sempajang Juma. Makanya tomatoakku yang dirahmati Allah, parellu ladde dipaham makkada, sitongeng-tongenna we iyatu bangnge bukan cuma penanda masuknya waktu salat. Tenniawi bawang mancajiwi tanra tama'ni wettu sempajangnge. Apa iyatu bangnge banyak sekali gunanya. Yang pertama, akkegunanna iyatu bangnge mancajiwi tanra buga engkatta tuo di lebo'na lino, Pak. Iyatu bangnge mancajiwi tanra disalain dari yasengnge lino. Makanya anak loloe bongi jaji melo dibangi. Apa iyaro mancajiwi tanra makkada anak engkana tu tama di lalenna waluwa lino dalam hakikinna ritellai waluwa syahadah. Makanya orang meninggal itu, Pak, yako tama di kuburu'na dibangi toi. Apa mega rupa tau makkada, maga siwe mubangi lapotto mate ko di kuburu'na, de'to narengkalinga, de'to namelo massempajang. Asal yang seperti ini tennia untuk melo disuruh massempajang lapotto mate. Apa iyaro mancaji tanra nennia paringngerang. Makkada almarhum fulan bin fulan, musalaini tu lino. Apa wettummu engka tama di lino dibangi, maka wettummu musalai riasengnge lino, engkau juga biasanya. Iyaro bangnge, Pak, mancaji papparingngerang lokka di tomate. Makanya lafaz azan itu mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkada ingngerangi Puang Allah Ta'ala tu Puammu, apa iya matti pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir. Iya, makkada sisa iya tudu bangnge nateppuwi asenna Nabitta Muhammad. Karena kenapa? Itu juga menjadi pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir, man nabiyuka. Iya, engka tu narampe bangnge makkada hayya 'alas shalah. Iya, artinya makkada, eh fulan bin fulan, almarhum ini ingngerangi jama-jamammu wettummu tuo di lino, yaitu de'gaga sangadinna sempajang lima wettu. Apa iyatu pakkutanana, Bu, malaikat Mungkar dan Nakir, sitongeng-tongenna jawabanna engka maneng ko sempajangnge. Iyakko makkutana iyatu malaikat, "Man rabbuka?" Iga puammu? Loki makkada, "Allahu Rabbi," matti sempajangnge Puang Allah Ta'ala. Tegi monro asenna Puang Allah Ta'ala ko sempajangnge, wettutta salli, Allahu Akbar. Makanya aja gaga maccure-cure ko sempajanna. Makkutana malaika'e, "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Jawabannya kan Nabi Muhammad. Mappebali sempajangnge Muhammad nabinna. Tegi monro asenna Nabi Muhammad ko sempajangnge, Bapak Ibu? Wettutta mattahiyat, dibaca dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkutana malaika'e, "Man imamuka?" Siapa imammu? Loki makkada akorangngi, mette sempajangnge akorangngi manna itu lapong tau. Tegi monro akorangngi, Pak, ko sempajangnge? Wettunna ribaca surah Al-Fatihah nennia bacaki pangoppo. Iye, iya ko makkutana malaika'e, "Aina kiblatuka?" Tegi monro kiblatmu? Mappebali sempajangnge makkada Ka'bah kiblatna. Kenapa? Mangolo di Ka'bah ki massempajang. "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Jawabannya kan umma selleng orowane makkunrai, tegi monro ko sempajangnge? Iyanatu narekko purani mattahiyat mabbere selleng, balik kanan dan kiri, tanrangi selessuremmu wettummu tuo di lebo'na lino. Ibu lanjut. Iye, pokokna Pak, ko de metto maruttu terpalle, jadi paja maccarama ya wenni. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang saya hormati, iyatu kalimat la ilaha illallah pattolla abala. Iye, mampu menolak bala. Apa ko engka mate, mattinro-tinrosangi to mate marefa to mate ko kampongnge, tappa Pak Imam dan buru-buru. Malu we Pak Imam apa liwa koro bidakna, karenreng maneng barogo, sirenreng toni to mate. Malu we Pak Imam apa koloi makkaddedeng menre bola to mate, de najongka dolo, noddu manengi lappa-lappana adenengnge, sitinro-tinro maneng to mate. Ega hubunganna? Oppan rasa Pak Imam pajongkai, ego macippungi lipa'na, meddui, manu muka maswara'mu jamaah. Asli itu mata malebbiku yang dirahmati Allah. Bahkan engka ceddi kampong, tapi aja na uteppu kamponna. Iye, apa lokka mengi matu koro mappangewang. Iye kampongnge masyarakatna, setiap engka to mate, iyaro sandala'na Pak Imam musti tedde tacceddi. Iye, karena kenapa? Mereka beranggapan, iya ko daddemperangi sandala'na Pak Imam, dabbiangi taccoali, iyenye lapong to mate, de nasappa pasangan. Magai, iyatu sandala'e kasi bali. Jadi alena tona mate, aja nasappa kaneng. Jadi iyaro Pak Imam di kampongnge, Pak Bu, iya ko engka to mate kasi manenneng. Magi na manenneng we manrasa ka, imballisi ka mia sandala baru. Jadi genna tellung esso kasi mate, Petta Imam nakkalengi. De sisa nassandala lokka bola to mate. Menre Pak Imam bola to mate macawa-cawa beru makkeda amani pappineddinna, apa de nalli sandala baru. Masyarakat e diawa gelisah, manenneng loppoi, kenapa? Manrasaki iya, mesani sappa kaneng to mate ada sebbola iye, apa de gaga sandalana Petta Imam, wedding de cowala. Gangkanna purana pamassande pabalu Pak Imam, ennolikko pole bolae, turu-turunni miro macawa-cawa, depa nakkalluta ko di tanae, pingsanni Petta Imam. Magi na pingsan, Bu? Ternyata bang motoro'na tedde kewali. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, hal-hal yang demikian ini de'gaga hubunganna lokka di amatingengnge. Iye, loi massandala Pak Imang, matoro bida'na massulara, maga to de'gaga hubunganna. Kenapa? Iyatu amatingengnge hakna Puang Allahu Ta'ala. Iyako engka percaya hal yang demikian, maka narusak akidahna, narusak imanna lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu yang saya hormati, sitongeng-tongenna we iyatu matanna anak loloe 50 esso nappa makkita. Makanya kita diajarkan itu ceddi bacaan pappacakka mata. Iya tegai, iya ko bangngi tauwe di masigi'e, narampewi tu pabbangngi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tabacawi salawatna Nabi Adam. Iya tegai marhaban bi habibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Taseppungngi kanuku indo jari, tassepuangngi ko mata. Pada-padanna yakko engka melo mabbangung bola, loi mappammula fondasi, loi mappammula jama-jamang, yakko engka wettu tapoji tomatoakku, tassabari wiro kebetulangngi massamangngi wettu tama, wettu loroka, assaraka atau mangaribi, tajani dolo pabbangngi. Yakko narampe pabbangngi makkeda, "Hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan," patoppoi fondasinna bolae, donroi salama, pammulai jama-jamangnge mattujungeng dalle'e. Iye, asalna mopa kan hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan. Neraki Puang Allah Ta'ala untuk menang. Iya ko menang ero tauwe, Pak, degaga kalai. Iye, jamaah yang dirahmati Allah. Bahkan, iya tu be engka metto tu biasa passennu-sennuang. Apa narampe wiro tololota makkeda, engka tu riaseng mula dalle siba mula walu. Iya riasengnge mula dalle, ini botting paru bodi, yang pengantin kadaluwarsa tidak termasuk. Jadi botting paru. Jadi ko engka botting paru, uang yang pertama diberikan oleh suami kepada istri, yaitu idi makkunraie, aja mubalanca maneng. Iyarega aja mutaro manengngi. 100 sebbu narengngi lakketta pammola apa botting paru, usahakan assidekkangi ta 5 sebbu rupiah. Iyarega 10 sebbu marengngi pakkere siba anak yatim e, iyatu diaseng mula dalle. Aga gunana Bapak Ibu? Sienreka dalle matti ananakta. Engka to tu riaseng mula balu. Iya riasengnge mula balu itu ternyata, yakko engka pangelli pammulang ele-kele, 20 sebbu, 30 sebbu, usahakan jangan disimpan semua. Aja tabalanca manengngi, usahakan engka tateppakko di masigi 5 sebbu ga yarega 2 sebbu, tarengngi anak yatingnge, iyatu ritella mula balu. Iye, mattuju-tujungeng tu pabbalu-balu e. Iya apa toro lota wita narekko i, narekko nappa nateppangngi, cocok mato Puang. Iye, cocok mato dega salana, tapi ko direkko i, poloammengngi. Jadi ko massidekkangngi, mattakke maddaung, iya ko direkko i, de nattakke sibawa maddaung. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyatu isinna anak lolo kan 50 bona paccokko. Iya, makanya tu isie ritellawi anggota tubuh yang paling di belakang datang, tapi alena pertama lokka. Iga pura marisi buku ko nyebue. Penre jarinna. Ya ko dia kalau mengaku dia maccarama. Jamaah yang berbahagia. Engka? Iya, engka mau, insyaallah. Maponco cara Pak Telujang, insyaallah. Iya mancaji tanra Puang, iya tu isikan 50 paccokko tanda batu, tidak sekaligus. Tapi alena tu pertama lokka. Makanya kita diajarkan, ini hal sepele tapi ternyata berfungsi. Iya ko bunga moto ki ele-kele, usahakan takalulung wirinna lipae. Iya, takalulung wirinna lipae, tappa tikkingngi, bacaki salawat nama ponco'mo, iya tu ritellai pappametta isi. Tasedding tongeng tu pammaro isi. Apa iya tu ko matinroki kan musti mangnganga timue, iya rongingngi maregang. Makanya ko bunga moto kita ikkingngi, maro isi menre pe meppa onronna. Tacoba-coba gare matti, iya ko motoki matu ko subuh. Jadi iyatu anak lolota kan yakko melo'i dibangi, urane dacculi kananna dibangi. Makkunraie dikamboki dacculi kirinna, cocokni, tapi depa nagenne bali. Yakko meloki paggenne bali Bapak Ibu, urane anak lolota, makkunrai anak lolota, tabangiwi di kanan, kamboki di kiri. Iyatu ritellai genne bali, jamaah yang dirahmati Allah. Tapi ko engka melo jamai, urane dibangi bali kanang, makkunrai dikamboki di kiri, cocok mato, ena salah. Tapi ko loki paggenne baliwi, laki-laki perempuan asangkan telinga kanan, kamboki dacculi kirinna, iyatu diaseng genne bali. Bapak Ibu yang saya hormati, tomatoakku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sering sekali itu kita diperingatkan oleh Allah, yakko menre pakkatobbai ko Jumae. Iyatu pakkatobbai engka ceddi ayat yang tidak boleh mereka tinggalkan. Iya tega ayatna? Surah Ali Imran ayat 102. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Iyatu ripaccappa'na ayat e, Allah ingatkan di situ bikka ciceng siminggu. Agaro maksudnya? Makkeda aja gaga mate kecuali naccappuriki riasengnge anu madeceng, jangan ada yang meninggal kecuali dalam keadaan muslim. Apa iyatu paddecengnge magello makessing, iyako mateki sementara massempajang, iyatu riaseng mate husnul khatimah. Kenapa? Mate naccappuriwi anu madeceng. Mateki sementara mengaji, dibantu padatta rupa tau, iyatu mate naccappuri pabbu anu madeceng. Apa iyatu rupa tauwe sitongeng-tongenna iyako massu pole ko epponna indo'na, musti engka setang maccerita ceddi. Makanya manusia itu, Bapak Ibu, berpotensi berbuat kemaksiatan, berpotensi berbuat kecurangan, bahkan kejahatan. Kenapa? Engka setang sibiciwi atinna sibawa dacculinna. Tapi ko matewi iyatu rupa tauwe, setanna de namate. Lo tegai? Lecce'i lokka di rupa tau laingnge. Makanya mega makkokko rupa tau, ceddimi bawang watakkalena, 14 sipa'na. Engka to nengka nacawa-cawa lo ridi pa, engka to nengka nassamaru, engka to nengka namagala, engka to nengka namamekkorakki, engka to nengka dewi ada, wih, biccu pasambonna, lalu ko mette'na, engka to nengka de dettekiwi, alena pammuleki, naseng lapong ogi buca-bucareng. Engka to nengka namakacua, engka to nengka kikkiri gellang, gelempo cekkong, patu jembatan. Katanya, ada. Degaga mo. Pokoknya kok ada. Iya, istilahna kikkiri gellang, dua sikki aja. Iya. Engka na. Iya, alhamdulillah. Ya, kau engka jari jamaah. Iya, sedih teman-teman lebihku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sifat-sifat bangsana ya Pak Bu harus kita buat. Apa iya ko engka maddibola ko watakkale, maressaki mate naccappuri anu madeceng. Karena kebaikan itu penting. Iyatu anakna Nabitta Muhammad yang bernama Fatimah Az-Zahra. Iyatu Fatimah, Bu, wettunna mate pawallunna pole ko di suruga. Bayangkan kacinna Fatimah di surga. Iga mbalangi kaci, yaitu malaikat Jibril bersama dengan malaikat Mikail. Nabokorangi maya'na Fatimah, sangking ringenna maya'na Fatimah, eppa bawa tompule. Makanya ko engka rupa tau, de' melo matane maya'na, ko bangi tuwe aja kagale. Usahakan bangun dulu, iya ko dangkalinga moi, kecuali ko mangoro-ngoro ni, Pak. Iya, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, iyaro mpule maya'na Fatimah pertama itu dua anaknya, Hasan dan Husain. Jadi, Hasan Husain itu anakna Fatimah, eppona Nabitta. Yang ketiga mpule maya'na Fatimah itu adalah Ali bin Abi Thalib, lakkainna Fatimah, sahabatna Nabitta sekaligus menantunya. Yang keempat pule maya'na Fatimah itu adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Iyangnge Abu Dzar darengngi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ro pakkelebihanna? Ternyata Abu Dzar ini mampu berbicara dengan penghuni alam kubur. Iya. Jadi wettunna lettu maya'na Fatimah, makkedawi Abu Dzar Al-Ghifari, "Wahai penghuni alam kuburan, misseng moga iga anak melo ulemme konye?" Mette kuburu'e makkeda, "Iga memeng anak iyatu Abu Dzar?" Makkedawi Abu Dzar, "Iyanangnge anakna Nabi Muhammad yang bernama Fatimah. Indo'na Hasan Husain, bainena Ali bin Abi Thalib." Jadi ko tama'i matti di kuburu'na, taromi magello onrona. Tappa engka sammeng mette pole ko di kuburu'e makkeda, "Abu Dzar Al-Ghifari, iyangnge akkuburukengnge tennia onrong anyameng-nyamengenna to matanre pangka'na. Tennia to onrong anyameng-nyamengenna to mega doina. Apalagi ko mabbicara keturunan maniki bawang, tidak ada jaminan, wahai Abu Dzar." Tapi Abu Dzar, iyatu makkunraie engka moga decenna wettunna tuo? Adakah kebaikannya kepada sesamanya semasa hidupnya di dunia? Adakah amal solehnya orang itu? Iyako engka decenna, ada amal solehnya Abu Dzar, namo dega pangka'na iyatu rupa tauwe. Walaupun dia orang miskin Abu Dzar, walaupun dia anak orang biasa-biasa, walaupun bukan anak Nabi, inilah tempat yang ternyaman untuknya, yaitu kuburan. Bapak Ibu, kita ambil hikmah di sini. Pangkat, jabatan, harta itu penting. Iya, tapi ko dena magello kelolana, dia tidak mampu menjamin kita manyameng ko di kuburu'e. Tapi ko deceng tajama, sering kita membantu orang, engka natuju musibah pappada-pada ya wennie engka amatengeng, kita datang bertakziah, lokkaki mpule maya'na, lokkaki makkairangi, lokkaki mangaji-ngaji, itulah termasuk kebaikan dan inilah yang mampu panyamengiki matti ilalenna akkuburukengnge. Makanya berbuat banyak tomatoakku yang namanya kebaikan. Apa iyatu amatengengnge tidak pandang usia. Narampewi iyaro gurutta makkeda, iyatu riasengnge amatengeng pada buana utti. Iyatu utti, Bu, tennyami matasa magello dianre, tapi maloloi lebbi gelloi disanggara peppe. Jadi yang muda-muda umurnya tidak usah bangga, makkada, "Oh, malolo mopa umuruku, de bajangga mate." Iga na missengngi malaikatul maut macinna ladde i massanggara peppe. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apa tidak pandang bulu? Presiden mate to, gubernur mate, bupati mate, camat mate, polisi mate, tentara mate, hansip mate, satpam mate, ustaz isi bapak imang dimunri pina mate. Iya, Pak, mate Pak Imam ini masa balu. Raja yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, Bu. Iya, dia kalau cawa-cawa jadi supaya dia kekerudung. Ah, kita selingi. Kemudian Bapak Ibu yang saya hormati, itulah perbanyak kebaikan kita dan amal soleh kita kumpulkan di dunia supaya macakka kuburu'e, masagena kuburu'e, bahkan kuweddingngi kita dibebaskan dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, engka pura makkutana, aga we riaseng alam barzah? Barzah itu sebenarnya, Bu, adalah tembok pemisah. Narampe Akorang di surah Ar-Rahman mengatakan, "Bainahuma barzakhul la yabghiyan." Barzah itu padawi tembok pemisah antara orang hidup dan orang yang meninggal. Warengngi contoh, Pak, iyatu cappa'na saloe, sijuppa sibawa uwaina tasi'e. Tapi ketika air laut dengan air sungai bertemu, dena sicampur uwaina. Tette'i mapejje uwaina tasi'e, tette'i malawi uwaina saloe. Kenapa tidak bercampur? Nasiduppawi, karena ada batas yang mengantarai di pallawangenna. Sama dengan orang hidup dan orang yang meninggal. Seandainya Puang degaga iyaro barzah, nabita to mateta, oh, kinratu almarhumah latoku neneku. Tapi iyaro barzah onronna iyaro passulang orang meninggal, makanya kita tidak mampu menembus ke alam sana. Tapi terus terang orang pengeki, iyatu to mateta, iyakko mangolo bokoi, dia mampu menyaksikan keluarganya. Makanya engka tu istilah tellung essona, pitung essona, 40 hari dan 100 harinya. Kenapa? Waktu itu daringngi kesempatan oleh Puang Allah Ta'ala untuk melihat-lihat keluarganya. Makanya orang dahulu bikin syukuran, Pak. Nobbi Pak Imam mabbaca, ataukah kita yasinan, sembarang dijama, bersedekah, supaya tomatoa malebbikkeng, engka matu appalanna tatteppa lokka di tomatoa. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yakko meloki we tu matinro Bapak Ibu aja tarampak bawang. Iya, apa mega ro wita konro di kampungku Pak Baroboro. Iya, tanya ko nyebudi, di atas singgo Pak konro buampe. Iya tu ko matinro di konro Pak makkunrenna, iya ko pura mabbabba pica, tappa nangina bakal Pak namangoro. Iya, jangan tomatoakku semua, iya tu makkunre liwa to babidakna, bedakna Pak. Apa letto bedakna ko essoi, letto bedakna ko wenniwi. Asenna day cream dan night cream. Iya, depi ga sabung mukana, eyeliner, eyeshadow, blush on, mascara, rencona. Ko digabung skincare. Ah, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi usahakan kita mabbaca-baca, Bu. Sembarang kita baca doa yang kita hafalkan. Kenapa? Apa sungetta ko matinroki karia-ria. Narampe riwayat, orang yang tidur itu sunge'na mampu mengelilingi dunia tujuh kali. Bayangkan jamaah. Makanya kita biasa bermimpi napeppeng ula, napeppeng asu, nikkingi balipe, napitto ula, itu jin. Biasa tega Pak malasa tauwe. Iya, magi na malasa, aganna malasa tama dottoro seha, karena bukan kasara'na tubunna malasa, tapi batinnya yang sakit. Ruhnya tomatoa malebbikkeng alusu'na, sunge'na karia-ria, itu yang tomatoa malebbikkeng disakiti, makanya engka tu istilah doko tikkengeng. Makanya ketika meloki matinro, apa iya tinro mate biccu, usahakan kita basmalah 21 kali. Tatenre kanuku 10, kanuku jari 10, kanuku aje kan 20. Jumlahnya yang satu itu tegai apa 21 itu fosie. Iya, kemudian tafattinroi doana Nabi Yunus. Iya tegai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 40 kali dibaca. Magiro kira-kira Pak harus dibaca doanya Nabi Yunus ko meloki matinro? Apa iyatu asenna Puang Allah Ta'ala nomoro 100 ko tu ditaro. Iya, yang kita tahu kan Asmaul Husna. 99 asenna Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata engka pale nomoro 100. Iya, yang dikenal dengan istilah Ismul A'zam. Nama Allah yang paling agung, nama Allah yang paling mulia, itu nomoro 100. Tegi ditaro? Di lalenna faddongenna Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Allah berjanji, barang siapa yang membaca, menyebut namaku yang 100, bikka 40 napalokka matinro, messibu buaku mitawi, narekko nakenna musibah, nakennawi abala, de ulokka bantui. Baik ko di lino, makkotoparo matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Utamana narekko nakennawi sussa wettunna sakaratul maut. Apa mega tongeng tu, Pak, tomatoakku maressa ladde dipamate, madangi ditajengi mate, Pak, depa. Iye, bahkan biasa ki runtu to madang dipapasangi lipa, depa namate, moto mbil nanre. Iye, biasa ki runtu apa koro, Bu? Jadi ko engka rupa tau runtu bangsana iye, tellungngesso dipamadang, dipapasangi lipa, ditajengi mate, tapi moto i manre, de musalai. Iye, apa iya tu diaseng manre mallaleng, depa nagenne timpuna. Makanya dia bangun, apa iya tu kan nyawae sitinro siba dalle'e. Iya ko cappu nyawae, cappu to dalle'e. Makanya orang sakaratul maut moto millo nanre, engka mopa dalle'na, depa nattama ko epponna. Iye, tapi engka tanra, 40 wenni melo'na mate rupa tauwe, Bu, iya tu posina musti berdenyut. Tu tanra. Yang kedua, pitungngesso melo'na mate rupa tauwe, iya tu pallawangenna enninna, linro yang ke di tengah ini, itu musti juga berdenyut. Bahkan 1 hari, 3 hari melo'na mate rupa tauwe, ububutta itu musti berdenyut. Makanya orang harus paham. Iyakko maddetta'ni iyaro, berarti makawe'ni tu melo mate rupa tauwe. Bahkan engka tu, Pak, narampe torolota makkeda, "E anak, iyako mita ladde'ni ro pada-padammu, pappersis tappamu simallo lisu diolomu, makawe'no tu mate." Iye, kira-kira Bapak Ibu siapakah itu? Itu adalah malaikatul maut sebenarnya. Apa iya tu malaikatul maut, ko loi nacabbu nyawana anak eppona Nabi Adam, dia tidak selamanya berwujud malaikat. Kadang dia datang seperti perempuan, kadang dia datang seperti laki-laki, bahkan kadang dia datang persis dengan tappana iya melo'e mati. Makanya Bapak Ibu, iya ko maddengngo dacculingi sebelah kanan, narampe gurutta, engka aseng meddu di Lauhil Mahfuz, meddu iyaro asengnge, tapi menyenggol nama kita di sana, makanya telinga kanan itu berdengung. Usahakan kita baca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, bikka tellu. Iye, jamaah yang dirahmati Allah. Iya ko sebelah kiri berdengung, sebenarnya itu narampe-rampeki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummakku, ummakku. Makanya kita dianjurkan baca salawat iya ko maddengngowi dacculi kirie, nappa diseppu-seppung tomatoakku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, Ibu lanjut? Iye, tapi engka to baca-bacaku, iya ko de dilo tikka polisi. Iye, wenni riolo, Pak, engka millo wiye, de ulo balu. Magai, de wangkalingai. Jamaah yang berbahagia. Iye, iya ko sepengi, sweepingi diolo. Aja tami tau, lulu ibaca biaro. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Iyaro tabaca far, iya ko narapi cedde na polisi, appeddangi, appeggangi, aja manyawa. De natikka ko polisi, yang penting engka musim sibastengka. Jamaah yang berbahagia. Iye, dena magaga porro, apa kenapa? Runtuki appalang, tapi aja memang mucoba-coba, iya ko de mulengka suro-suro. Natikka-tikka itu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, iye, usahakan kita di sini di dunia aja lalo gasi pandang enteng. Apa kita tinggal di tempat begini, banyak tetangga. Jadi seddi pasekkuro, yekko makes tebbe decetta tataro, amal ibadah sudah banyak, aja lalo tabolai riasengnge sifat mappandang enteng atakabborokeng. Kenapa demikian? Karena Allah itu benci orang yang takabur, orang yang angkuh, semata-mata memandang rendah pada rupa tau. Iga contohna, Pak, Iblis. Iyatu Iblis aseng tongeng-tongenna Asasil, wettunna ripancaji tama ko di suruga. Iye, tapi ketika Nabi Adam melo ripancaji, pada paddenre urampe, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Disuro bissuju malaika sujud, tapi Asasil alias Iblis deni lo. Magawi e Puang, tennia iya wedding sujuki Nabi Adam? Apa iyaro Nabi Adam makeppo pole ko tanae? Iya pole ko kaddi apie, mapaccingnga, jadi saya lebih tinggi derajatnya dibandingkan Nabi Adam. Jadi ko engka rupa tau simmompo di atinna makkeda dena kalaka iyaro. Mariawa onro dibandingkan iya, iyaro sifat-sifatna pa iblis yang harus kita buang. Apa degaga bedata idi rupa tauwe di matanna Puang Allah Ta'ala kecuali amal ibadah kita yang menentukannya. Makanya Asasil ini diusir keluar dari surga. Kenapa? De naturu ko parentana Puang Allah Ta'ala. Dia ingkar juga kepada Allah. Makanya dipanoi ko lino, dirubah asenna. Dari Asasil yang mulia tinggal dalam surga menjadi iblis laknatullah. Aropa? Aga ro passabarenna dirubawi, dipanoi ko lino, napandang entengmi bawang pada-padanna to ripancaji pole ko Puang Allah Ta'ala. Makanya sifat-sifat yang demikian de naweddingi pa dipusifa idi umma sellengnge, apalagi kita banyak tetangga, narekko makessingi pangkauketta lokka sitampe bolata, degaga padderangi pa konjo dionrongnge. Yang terakhir Bapak Ibu, apa megani wita mengaku, malupu toni makkunraie, apa ko pura ka natangnga, natangnga jalangkote. Jamaah yang berbahagia. Iya. Jadi, parellu to diseccedae, Bu, di, yaitu ketika ada orang meninggal, tidak usah kita jadikan konten. Kenapa ini saya sampaikan? Karena banyak sekarang, Pak, sementara mate wi rupa tau wero, engka mopi maya'na nafotoi. Nafoto maya'na, nappa na-upload-i. Iye, iya ko meloki upload-i di Facebook, media sosial, fotona wettunna tuo. Iye, jangan fotona wettunna mate, itu tidak boleh. Kecuali kan kalau begini kan tidak ada masalah. Yang dilarang itu fotona maya'e waktu dia dimandikan, dikafani, lesso di tengahna bolana, aja lalo gaga maplo'i. Kenapa? Itu ada aib yang harus kita jaga di situ. Makanya ko meloki maccemme to mate, usahakangngi anana'na. Apa ko to manenna, apa mupaccemme to mate, yakingnga maccurita sala to di saliweng. Iye, engka naruntu koro cedde toge naruntu, matebbe toge naruntu, kembung epponna maya'e. Iye, ataukah sellu matanna de'na sirafekeng, musti maccurita. Dan itu yang kita takutkan. Kenapa? Aib orang meninggal itu harus kita jaga. Iye, jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, iya ko engka pale to mate, de gaga melo sempajangiwi, usahakan Pak Bu engka sempajangiwi. Kenapa? Iyatu hukumna sempajang to mate adalah fardu kifayah. Iya riasengnge fardu ain itu adalah wajib tasseddi rupa tau. Aga contona? Sempajang lima wettu. Makanya sempajang lima wettu, Bapak Ibu, de nawedding diwakkeleki tauwe. Iye, makkada mapeddi ulukku, idi dolo wakkeleka, tidak boleh. Kenapa? Sempajang lima wettu hukumnya fardu ain. Iye, tapi ko fardu kifayah sama halnya dengan sempajang to mate, itu Pak bisa diwakili. Makanya ko engka to mate, engkana sempajangiwi, berarti gugur kewajibanna. Tapi sebelum ututui, engka melo saya luruskan. Kan beredar di masyarakat makkada ko disempajangi to mate, genna telluncori tiga saf selesai. Tidak boleh ditambah. Pak Bu, saya luruskan. Hadisnya itu memang ada. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi, makkada memangi Nabitta, yekko engka to mate, salati dia sampai tiga saf. Yekko genne tiga saf, berarti dia sudah mendapatkan surga. Tapi de nakkeda Nabitta, genne tellu saf koniro. Iye, bahkan iyaro tiga saf itu adalah ukuran minimal. Iya ko gennoni telluncori berarti sudah dapat surga. Tapi ko lebbi telluncori, Pak, makin banyak sempajangi, makin banyak yang doakan, itu lebih bagus. Jadi ko engka to mate, tidak usah makkada genne telluncori koniro. Iya ko meloki sempajangi, silahkan. Itu pahalanya luar biasa. Bapak Ibu, marilah kita bacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah, almarhum Andi Muhammad, semoga arwahnya tenang di alam sana, dibebaskan dari azab kubur, dipasagenang kuburukna, dipacakkare pabbu kuburukna, dan kemudian tennapodo arwahnya ini ditempatkan bersama dengan orang soleh dan soleha, Kalau bisa, ya Allah, masukkanlah dia dalam surgamu. Amin ya rabbal alamin. Ila Hasaniyah, ila ruh almarhum Andi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa nakkihi minal khataya kama yunaqqat sawabul abyadu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu jannata wa a'izhu min azabil qabri wa fitnati wa min azabin nar. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.